20 миллионын шатанған 5 сәбейдің бірі Ұлытау облысында дүниеге келді. Сұңғат қызы Тамирис Жезқазған қаласында 8-ден 10 минут кеткенде туған. Қуанышқа кенелген жас отбасының бұл тұңғыш баласы. Жалпы негізінде көп балалы болғым келеді. Бұйыртса Алла қаласа, бүкіліне осы бақыт тілеймін. Кәдімгідей қобалжып тұрмын негізінде. Может, 21 тоже мен боламын. Қазір анасы мен сәбидің жағдайы жақсы. Тамирис дәрігер болжаған уақытта туған. Салмағы 3 келі, бойы 49 сантиметр. 20 миллионыншы қазақстандықтың кіндігін кесу бақыты 38 жылдық тәжірибесі бар акушер-гинекологқа бұйырыпты. Ұлытау облысында осы қуаныш болып отыр. Үлкен қуаныш бізде 20 миллионыншы баланы біз әкеліп отыр көмірге, дүниеге келді. Бізде көп туу болып отыр. Былтырғы, алдыңғы жылдарға қарағанда биыл көп.